Oriol Oren gan Owen. Dyma Oriol Oren. Mae Oriol Oren yn cael ei ben-blwydd heddiw. Mae e'n 2 oed. Pen-blwydd hapus. Mae Aled afal yn y parti. Mae Alwen Malwen yno hefyd. Ble mae hi? Mae Nionyn yn y parti. Mae Nionyn yn hapus heddiw. Mae e'n gwenu. Mae Matilda yn y parti pen-blwydd. Mae hi'n gwisgo het newydd sbon. Mae Luigi Lemon yn y parti hefyd. Mae e'n hapus. Edrychwch ar ei wen fawr. Mae Oriol Oren wedi cael anreg pen-blwydd. Mae papur lliwgar yn cuddio'r anreg. Mae rhuban melyn o amgylch yr anreg. Beth ydy'r anreg tybed? Mae Oriol Oren yn dechrau tynnu'r papur i ffwrdd yn ofalus. Mae Oriol Oren yn tynnu'r papur i gyd i ffwrdd a gweld trên lliwgar. Mae Oriol Oren yn cael hwyl wrth dynnu'r trên bach glas a coch. Dyma'r anreg gorau erioed.